Seemtirnak a tumpi 44. A hlomi ngunkhuatthlai. Joseph in an innkiltu hnen-umpa ih hnenah, "Hi pawl ih dip sungah an phur thei zat in rawl than awla an dip sung ih tlunta bik ciar ah an paisa ret aw. Cule ka ngunkhuatthlai hi an nauta bik ih dip sung tlunta bik ah an paisa thawn ret aw," tiah a fial. A ti bangtuk in a hnen-umpa cun a tuah thluh. A thaizing zingpit tein an lak pawl thawn an tlungter hai. Khua ihsin malte an feh hnuah Joseph in an innkiltu hnen-umpa hnenah, "Zamrang in kha milai pawl kha va dawi aw. Na man hai tikah a ṭhami cu ziangah so a sia in nan rul? Ziangah so ka bawipa ih ngunkhuatthlai nan ruk? Ka bawipa ih sabitti inhnak a si ih ṭinzohnak ih a hmangmi khal a si. Thil ṭha lo ngaingai nan tuah a si, tiah na ti pei," a ti. An hnen-umpa cun a dawi ih a man tikah Joseph ih sim vekin a va ti. Cutikah annih in, "Bawipa, hiti ih na ṭong rero ih na ti duhmi ziang so a si? Cuvek lawmmam tuah cu kan ruat dah lomi a si. Kan dip sung ihsin kan hmuhmi paisa cu Kanaan ram ihsin kan rung keng ih nan hnenah kan lo khirh sal ti nan thei ko. Cuih hnuah cun ziangah so nan bawipa inn ihsin sui le ngun cu kan ruk ding? Cuhrangah Bawipa, kanmah lakah pakhatkhat in kan ruk a si ahcun cupa cu that siseh, cule a dang pawl cu na sal ah in kaih aw," tiah an ti. Anih in, "A si, nan timi cu ka lung a kim. Asinain nanmah lakih pakhatkhat hnenah ngunkhuatthlai ka hmu a si ahcun cupa lawng cu ka sal ah a cang pei ih midang cu nan tlung thei ko ding," tiah a ti. Curuangah zamrang in an dip pawl cu an ṭhum ih an dip ciar cu an ong. Joseph ih hnen-umpa cun upa bik pa ih dip ihsin nauta bik pa ih dip tiang fel tein a hawl tikah Benjamin ih dip sungah ngunkhuatthlai cu a hmu. Cutikah an rehsia in an hnipuan an thlek ih an lak pawl parah an thilri cu an suang sal ih khuasung ah an kir sal. Judah le a unau pawl Joseph inn ih an thleng sal tikah Joseph cu inn ah a rak um lai. A hmaiah an bok ih, Joseph in, "Nan thil tuahmi hi ziang so a si? Keimah vek ih thuneihmi bawi cun ṭinzohnak hmangin in kai thotho ding ti nan thei lo maw?" tiah a ti. Cutikah Judah in, "Bawipa, na hnenah ṭong ding zianghman kan nei lo. Ziangtin so kan lo el thei ding? Ziangtin so thiam kan co awter thei ding? Pathian in kan mawhnak cu a langter thluh zo. Curuangah Bawipa, a dip sungih ngunkhuatthlai an hmuhmi pa lawng si loin kan zate in na sal kan cang ko pei," tiah a ti. Cutikah Joseph in, "Si hlah seh, cuticun ka ti lo ding. A dip sungih ka ngunkhuatthlai an hmuhmi pa lawng ka sal ah a cang ding. Midang pawl cu nan pa ih hnenah harhdam tein va tlung uh," tiah a ti. Judah in Benjamin hrang a dil. Cule Judah cun Joseph cu a heihna ih, "Bawipa, zaangfah tein thusimnak caan i pe hrih hram aw. Ka parah na thinheng hram hlah aw, Bawipa. Nang cu anmah Izipt ram siangpahrang vek thotho na si. Bawipa, nangmah in pa na nei maw? Unau dang teh na nei maw? ti ih in sut tikah, pa kan nei ih a tar zet zo, nau kan nei ih thlosam a si lai hrih. Kan pa a tar zet hnu ih a suakmi a si. Ka naupa ih upa a thi zo ih amah thawn nukhat sungsuak ahcun amah lawng a nung lai a si. Curuangah ka pa in amah cu a duh cuang, tiah kan lo sim. Cutikah Bawipa, nangmah in, 'Nan naupa cu rak hruai uh, a hmu ka duh a si,' tiah in ti lai ah khan kan pa a tang thei lo ding, a tang ahcun kan pa cu a thi men ding, tiah kan lo ti. Cutikah nangmah in na hnen ih nan naupa a rat ve lo ahcun kan hmel hman in hmuh thei lo ding, tiah in ti. Nan salpa a simi kan pa hnen ih kan kir tikah na ti vekin kan sim. Cutikah anih in, "Vung feh sal uhla ka hrangah rawl vun lei sal uh," in ti. Kannih in, "Kan feh lo ding, ziangahtile kan nau nauta bik a tel lo ahcun kan lo simmi pa kan vung tong thei lo ding. Kan nau nauta bik a tel lawngah kan feh ding," kan ti tikah, kan pa cun, "Ka nupi Rachel in fapa pahnih a hring ih pakhat cu a um nawn lo. Sahrang in a thlek bawh thluh a si pei ti ka zum, ziangahtile tuih sun tiangin ka hmu nawn lo. Cuih tlunah hi a tangmi ka fapa nan lak lala ih ziangmaw ti ih a thi pang asile riahsia thinhar in ka thi ngaingai ding a si," tiah in ti. Curuangah Bawipa, ka pa hnenah keimah lawng ka kir ih ka nau a hmuh lo asile ka pa cu a thi rori ding a si. Kan pa ih nunnak le hi pa ih nunnak cu a zom awk a si. Curuangah Bawipa, kan pa hi a tar zongah thihpi tlak riahsianak a parah kan thlengter ngaingai ding. Cuih tlunah Bawipa, hi ka nauhakpa ih hrangah ka pa hnenah ka nunnak ka kamh ta a si. Na hnen ih hi nauhakpa ka rak kirpi lo asile na hmaiah ka nun sung hmuahhmuah mawh ka phur ding, ka ti zomi a si. Curuangah Bawipa, hi nauhakpa cu a u le pawl thawn tlungter hram awla keimah sawn hi na sal ah ka rung tang pei. Nauhakpa tel lo cun ziangtinso ka pa ih hnenah ka tlung ngam ding? Ka pa ih tuar dingmi riahsianak cu ziangtinso ka hmuh ngam ding? tiah a ti. Seemtirnak a tumpi 44.